Lamsokani o video o. Tini ni video wngkha, tini ni topic gas agency bahai khe chwng change khainai online o eba distributor bahai khe change khainai. Aro agency thangya gwi oro nijeno nok tongtwtwi eba mobile bai no bahai khe chwng distributor change khainai, distributor. Jemon kok ba norokni Agartala tongha, Agartala ni tak norok Udaipur si sei thang sinai ang. Hinkhe Udaipur ni bo bahai khe chwng change khainai. Aro borokno office khabrwngya yago jora thangroi. Chwng bono bahai khe mobile bai, mobile bai ni khainanai. Boni bagwi ang norokno sagano puila swkang norok register wngna nangnai norokni je tabuk presently gas agency tongma go mobile number. Must jekhebo wngna nangnai, wngna nangnai omo. Omo wngya hinkhe norok online mobile number register ekbar mobile number link wngjakya hinkhe norok omo apply khai manglak. Ani bagwino jotono ang sagano, jodi se norok tak phano norokni gas agency go mobile number register wngjakya hinkhe thangwi register, aro agency go thangwi mobile number link ekbar register khai rwi baidi. Hinkhe o video thaio khe swkang ang kaisa chikonsa request khainai norokno, norokni thani. Ani o channel o jodi se norok kwtal hinkhe, please subscribe khaibai jadi, like khaibai jadi. Tei jodi se norok process khaini phuru complete, problem wngkha eba documentation bang problem wngkha hinkhe norok comment bo, comment box o thangwi comment khai mano. Hinkhe tei yagra digi bell icon nukgano, ekbar ghonta nukgano norok ghonta ni symbol. Hinkhe ghonta go click khaigwi all o click khailangkhe norok omthai je samung nangma video ang upload khai phuru khe norok notification mangano eba nukgano. Phaidi tak, main mudda go thanglaigano, boni bagwi chwng khainai hinkhe Google o thangwi type khaidi LPG. Norok nobo nukha na oro ani oro already khaijak tongmani hinkhe ang borokno click khai rwsika ano khaijak tongjak. LPG click khaigwi puila kuchukni oro tongya de, aro thangwi click khaidi o side o. Omo government ni omo borokni side ni, boni pore omtwai interface khulogano norokni. Kintu oro login khaigani hinkhe swkang norok username bai password swnai mana granai, haiya khe norok o side o hamya khanai. Hinkhe boni bagwino, click khaigani bagwi, sorry, login khaigani bagwi hinkhe norok o Indian nukya de gas cylinder aro click khaidi. Aro click khaima phuru omtwai norokni interface khulogano. Kintu bo norok omo mungsa khaimaya khanai. Ani bagwi norok swkang sign in khaigani bagwi hinkhe swkang norok register o si swkang ma khaigranai. Hinkhe register o click khaidi tabuk. Ani to khaijak already, hinkhe norok omtwai khe nukgano. Jemon first name, bumung. First name khe jara puilani bumung. Boni pore last name, last name khe title no hwn. Boni pore mobile number, boni pore email ID. Email ID hinkhe optional si do, optional. Mane roi pha mano norok, roi pha tongmano, haiphano ang suggest khaigano norok email ID bo roi rwdi. Boni pore I am not robot o click khai rwdi. Click khaimani pore proceed o bo click khai rwdi, hinkhe norok thangwi password swnamgani option mangano. Hinkhe password ni bagwi hinkhe ang description box o bo example ri rwgani, bahai khe norok strong password swnamnai. Password niyom norok jepha jaga side o thangwi password niyom gani niyom hinkhe strong password swnamgani hinkhe jemon kaisa bumung pha wngkha, kokba Rahul pha wngkha, Binoy pha wngkha, bwthai o swkang kaisa bumung swigwi bumungni puila okhor capital letter, boni pore small rwgwi at the rate, bono hwnkhe special character, jemon at the rate pha wngkha, hash pha wngkha, bwthai rwgwi boni pore number, jemon 1982 pha wngkha, 2024 pha wngkha, ba 02 pha wngkha, 05 1902, 2030 pha wngkha, bwthai rwgwi strong password bwthai khe swnai mananai. Jehetu tak chwng to kok bo norok register khai pailha, hinkhe oro sign in o thangwi click khaidi. Jara register wngjak rok. Oro sign in o click khaila hinkhe tei kaisa omtwi interface khuluknai. Norok nukha na oro. Hinkhe already ani swnamjak tongma bo ang oro norokno ani oro no khai phunuk rwsigano. Boni pore continue. Boni pore no nukha na mobile number to wngkha na oro, boni pore password, je norok password swnamani, norok tei phuru sai de password ma swnamnai swkang rang. Kintu oro email ID hinkhe norokni mobile number eba, sorry, username khe email ID eba mobile number sanai. Hinkhe oro ani password swnamjak hinkhe. Boni pore captcha code, recaptcha hinkhe omono hwngo do. I am robot no oro click khai rwdi. I am not a robot no click khaimani pore submit. Submit no sinani pore submit click khaina kisa wait khaidi. Boni pore pura dashboard khulogano norokni. Ang to save khaina sinai. Norok oro nukha na, oko ani bumung bo nuk tongkha oro, hinkhe ani already no khulok laha. Ani mwtai khulok laha. Overview. Tar mane ani login wngkha. Hinkhe oro norok tabuk thangwi khaidi. O LPG nukya de, LPG. LPG. Aro thangwi click khaidi. LPG click khaimla hinkhe norokni omthai tabuk pura interface khulogano. Norok nukha na ani details dashboard o. Hinkhe tola scroll khai thangdi, tola scroll khai thangdi. Jodi si jara already khaijak rok, borok cylinder book khainai hinkhe oro cylinder book khaimani norokni ID bai. Hinkhe track service. Track service hwngo tabuk, jemon chwng tak age process, bwskango process khai thangla hinkhe kaisa service number nugan. Service request number, o service request number no oro dalgwi norok track khaimani mane naimano bahai khe ani bahai approve de wngkha wngya. Boni pore distributor same, but address change, boni borok khe oro khaimano. Hwnkhe jara surrender your connection, ang surrender, a connection se naliya hwnkhe borok oro surrender khaimano. Hwnkhe jehetu chwng to distributor si change ni bagwi si tabuk khailai tongo hwnkhe change distributor o thangwi norok click khaidi. Ang aswk twlwk twlwk samani kisa video logwi pha mano, norok logjak pha mano, kintu skip khaigwi nailai khe ang asa khe norokni bagwi belai samung nangnai. Boni pore oro tinta kaisa, tinta nukha na kaitha. Norok change distributor with address change, without address change. Norok oro jaga nukha na portability. Bo hinkhe jara sudu norokni distributor change khainai rok borok si. Jemon tabuk address same tongthung. Ani ageni address rojak, nokni address tongo. Phiyaba kintu ani connection tongo Udaipur. Jemon tang Udaipur ni Agartala thangsinai. Kok ba ang Agartala college admission wngwi liya. Aro se porai tongsinai hinkhe Agartala ni go thang khai hinkhe bo address change khaiyo. Bo hinkhe sudu distributor change khainai khe borok oro thang khai mano. Boni pore second go nukha na norok oro change distributor with address. Omo khe distributor bo change wngnai, address bo change khainai. Jemon norokni age Udaipur ni address tongmani, ang ta Agartala se jaga pai tong tongwila. Hinkhe address bo change aroni khaisinai, distributor bo aro naisinai khe borok omono option, o option no namano. Boni pore third number wngkha omo. Omo wngkha interstate, jemon tabuk Tripura o chakri khai tongnai chini borok phang, borok thang sok thangkha Jammu Kashmir pha sejak thangkha, kokba Delhi pha sejak thangkha. Borok ang aro twlang thangsinai borok hwnkhe o third number TB o thangwi khai mano. Hwnkhe chwng to tabuk distributor simi se change khainai, hwnkhe borok hwnkhe portability oro o puila kuchukni o thangwi click khaidi. Click khaimani pore omtai khuloknai norokni. Mane omtai khuloknai bolte norokni puila boro jaga tong. Bo norokni details nuknai. Nuk tongkhana ano norok. Boni pore oro koyekta distributor ni bumung nukkhana norok oro. Oro jaga. Oro jaga nuk tongkhana. Boni pore oro norok distributor oro select khaimani je norok na muchung mango. Oro tei oro select khailang khe oro kiting o. Oro jaga thang. Hwnkhe borok norok tobo tei bisi naini khe next hwnkhe oro thangwi click khaimani. Oro thang click khailang khe swlaijak tongnai ko. Tei kwbang phai tong. Bwtai khe thangwi norok select khaigwi boni pore tola, tola hwnkhe oro region nuknai ko, region. Tamoni bagwi nwng change khaiga nang distributor nai tong. Hwnkhe borok select khailang khe delay refill supply de na, bad behavior of delivery staff de, bad behavior of showroom staff, borokni behavior hamya bagwi borokni, unresponsive management borokni, ani bang de norok oro thangwi select khaimano location, convenience, other, other o thang khaimano. Hwnkhe norok bwtai khe thangwi region khaimano. Hwnkhe oro tei kaisa oro norok chikisa norok remarks swi rwmani, if any. Remarks hwnkhe bo mano ho, remarks hwnkhe jemon tamani bagwi norok change khai. Hwnkhe aro norok hwnkhe bo swi rwmani. Mane ani address change wngmani bagwi ba ani posting wng thang ha aro, ani bagwi ang aro address, distributor change khaini bagwi ang apply khai. So, boni pore last o nukha aro submit. Oro submit o click khaila hwnkhe norok documents kaisa upload ma khainai. Documents khe norok address proof. Bo hwnkhe norokni Aadhaar phangkha, na voter ID card phangkha, bo tei kaisa norokni ma khainai address process bwskang thangla hwnkhe. Boni pore complete wngkhe norok service kaisa service request number manai norok. Service request bolte tabuk norok je application request khaimani transfer khaigani bagwi borok norok kaisa request, service request ni mangani. Hwnkhe boni pore norok dashboard o tak thangnai hwnkhe, boni pore service request manmani pore norok kokba back to dashboard thangrasi. Thangwi scroll khaiwi norok tei phwrang norokno phunukya de track your service. Track your service o click khaila hwnkhe norok jemon tabuk ang khlai phunuk sigan, omtai khe click khaila hwnkhe norok nukha na oro ani complete wngjak. Ani to already complete wngjak bai. Hwnkhe norok oro submitted hinwi puila o hwnkhe oro submitted nuk tongo ano oro. Boni pore in process phunuk ano. Boni pore complete wng phano khe complete mane approve wng hai chong siri. Oro norok check khai tong mano. Hwnkhe tei phuru ang norokno saya de, ani tomo complete wngjak. Norok omtai khe oro thangwi complete nuk ano oro. Aphuru hwnkhe norokni chong siri norokni process complete wngkha hwnkhe borok pha call khaihogo haya hwnkhe ba emni to agency prai ni call khaihogo ani khaiphuru bo hakhe khaihogo hwnkhe norokno call bo khaihonai hwnkhe norok thangwi aro bo thang manlai maha. Hwnkhe aro thangna hwnkhe already se bo nini gas boi rok swnamjak se wng tongkha chong siri. Aro thangwi norok cylinder rok omorok joma rwi yogo aro thang. Bwtai khe thangwi norok Omo khai mano. Hinkhe tei kaisa kok ang kisa sani mistake wngkha. Norok jehetu distributor change khai phuru, je norok agi kwtal na phuru norok kaisa je o gas cylinder ni tamo se wngkha bono bokhorok hwn sino, bono tamo jani se wngkha pok no. Regulator, regulator kaisa joma ma rwnai aro norokni kwchang, norokni distributor kwchango. Hwnkhe kwtal khaimani go to tei nangliya no. Hwnkhe aro kwchangno joma rwla hwnkhe borok norok aro thangwi kwtal ma naiphinai. Hwnkhe tei gas pipe kaisa borok kwtal rwgano, kwtal agency go thangwi. Tei kunu rang nangya norokni. Automatic si bo borokno transfer wng thangnai. Hwnkhe ang asa khaigwi o video kisa lok phano norok thani belai sama nangano. Joto ani o video go kwrwng tongma bagwi hambai. Jodi si norokni tei kaisa tei waisa hai last